Tanta muerte. No puedo creer que Arthas haya hecho esto. ¡Jaina! ¡Jaina Broadmoor! ¿Lord Uther? Ah, Jaina. Creí que podría encontrarte aquí. ¿A dónde se ha ido, muchacha? ¿A dónde se ha llevado Arthas la flota? Vino a buscarme antes de irse. Le rogué que no se fuera. Le dije que parecía una trampa. ¿A dónde? A Rasganorte. Se fue a Rasganorte a cazar a Mal'Ganis. Maldito mocoso. Debo informar al rey Terenas. Ah, no te culpes por lo que ocurrió, muchacha. No tuviste nada que ver con esta masacre. Puede que los muertos estén inmóviles por ahora, pero no te dejes engañar. Tu joven príncipe encontrará solo muerte en el frío norte. ¡Tú! Arthas está haciendo lo que cree que es correcto. Por más admirable que eso sea, sus pasiones serán su perdición. Ahora es tu turno, joven hechicera. Debes llevar a tu gente al oeste, a las antiguas tierras de Kalimdor. Solo allí podrás luchar contra la sombra y salvar a este mundo de su destrucción. La luz ha abandonado estas tierras, ¿no es así? Apenas se puede ver el sol. El viento helado corta hasta los huesos y usted ni siquiera está temblando. Milord, ¿se encuentra bien? Capitán, ¿están todas mis fuerzas presentes? Casi. Todavía hay algunos barcos que... Muy bien. Nuestra prioridad es establecer un campamento con buenas defensas. No sabemos lo que nos espera allá afuera en las sombras. Estoy aquí para ayudar. ¡Ha llegado la justicia! Por supuesto. Por supuesto. Por el honor. ¡Siente mi ira! ¿Hay algún peligro? Un buen plan. Ciertamente. Ciertamente. Por el honor. Por supuesto. Se necesita mi ayuda. La luz es mi fuerza. Se hará justicia. Estoy aquí para ayudar. Lucho por la luz. ¿Hay algún peligro? Un buen plan. Lucho por la luz. Por el honor. Ciertamente. Por supuesto. La luz es mi fuerza. Un buen plan. Un buen plan. ¿Qué deseas? Estoy listo. ¿En qué puedo servir? Se hará justicia. Estoy aquí para ayudar. ¿Hay algún peligro? Por el honor. Ciertamente. Se hará justicia. Lucho. Trolls de hielo. Algo te aqueja. La luz es mi fuerza. Por supuesto. Por el honor. Un buen plan. Estoy aquí para ayudar. Estoy aquí para ayudar.
¿Qué deseas? ¡Bestia estúpida! La luz es mi fuerza. Se hará justicia. Ciertamente. Por supuesto. Lucho por la luz. ¿Hay algún peligro? Por el honor. Por supuesto. Ah, una mina de oro. Estableceremos nuestra base allí. ¡Nos atacan! ¡Cúbranse! Lo veo y no lo creo. Ustedes no son no muertos. Están todos vivos. ¿Muradin? ¿Muradin Bronzebeard? ¿Eres tú? Santo cielo, muchacho. Nunca creí que tú serías el que viniera a nuestro rescate. ¿Rescate? Muradin, ni siquiera sabía que estabas aquí. Bueno, muchacho, necesito tu ayuda. Mis compañeros y yo nos separamos tras un ataque. Agradecería cualquier ayuda que puedas darme. Te ayudaré con gusto, Muradin. ¡En marcha! La luz es mi fuerza. ¿En qué puedo servir? ¿Cuál es el plan de vuelo? ¡Llegando a la barrera del sonido! Lucho por la luz. Ciertamente. Un buen plan. Listo Siempre para trabajar. listo. ¿Hay algún peligro? ¿Qué sucede? Se hará justicia. Por el honor. ¡Nuestras fuerzas están bajo ataque! Estoy aquí para ayudar. Para ser humano Listo para eres algo trabajar. lento. ¿Más trabajo? ¿Qué pasa? ¡Sí, señor! Sí, mi lord. Lucho por la luz. ¡En marcha! La luz es mi fuerza. ¿Qué sucede? Estoy aquí para ayudar. ¡Listo para ¡Nuestras partir! fuerzas están bajo ataque! ¡Jamás me oirán acercarme! Para ser humano eres algo lento, ¿ah? Se hará justicia. ¿Qué? ¿Hay algún peligro? Ciertamente. Listo para Sí, trabajar. dime. Estoy listo. ¿Hay algún peligro? Un buen plan. Lucho por la luz. Así está Estoy mejor. aquí para ayudar. Listo para trabajar. No tienes salvación. Siempre listo. ¡Listo! Se hará justicia. Por supuesto. La luz es mi fuerza. Listo para trabajar. Lucho por la luz. ¿Más trabajo? Bueno. Muy bien. ¿Hay algún peligro? ¿En qué puedo servir? Investigación finalizada. La luz es mi fuerza. Ciertamente. ¿Qué? Sí, mi lord. Sí, mi lord. Estoy aquí para ayudar. Por el honor. ¡Soy tu tirador! Se hará justicia. ¡En marcha! Se hará justicia. Listo. Lucho por la luz. ¡En marcha!
Estoy aquí para ayudar. ¡Listo! Por mi padre, el rey. La luz es mi fuerza. ¡Traidor de la luz! ¿Más trabajo? ¡Oh, eres tú! ¿Qué pasa? Bueno. Nuestra base está ¿Hay bajo algún peligro? asedio. ¡Listo! Por supuesto. ¡Listo! ¿Qué? ¿Órdenes? Estoy listo. Lucho por la luz. ¡Llegaron por Solo da la orden. ¿Qué pasa? Se hará justicia. Investigación finalizada. La luz es mi fuerza. Un buen plan. ¡Listo! Sí, mi lord. ¿Hay algún peligro? Por supuesto. Un buen plan. Ciertamente. Por el honor. ¡Cargado y listo! Ciertamente. Por supuesto. Un buen plan. ¡Nuestras fuerzas están bajo ataque! Estoy aquí para ayudar. Por el honor. ¿Qué sucede? ¿Qué necesitas? Mejora finalizada. ¡Toma eso, cobarde! ¡Cargado y listo! Investigación finalizada. ¿Más trabajo? Mejora finalizada. Se necesita más madera. Estoy aquí para ayudar. Se necesita mi ayuda. Para ser humano eres algo lento. ¿Tienes un objetivo? ¿Qué pasa? Se necesita más madera. Muy bien. Se hará justicia. Siempre Listo. listo. ¿Hay algún peligro? Un buen plan. Ciertamente. En marcha. ¡Soy tu tirador! La luz es mi fuerza. Por supuesto. Por el honor. ¡Cargado y Por listo! supuesto. Mejora finalizada. Sí, mi lord. Lucho por la luz. Investigación finalizada. Un buen plan. Maldito truán. ¿Qué necesitas? Investigación finalizada. ¿Hay algún peligro? Por el honor. Ciertamente. ¡Cargado y listo! ¡Sí, señor! ¡Hora de irse! ¿Qué sucede? ¿Tienes un objetivo? Siempre listo. Lucho por la luz. ¿Tienes un objetivo? ¿Qué deseas? Se hará justicia. Mejora finalizada. Nuestras fuerzas están bajo ¿Hay ataque. alguien herido? La luz es mi fuerza. Ciertamente. Un buen plan. Investigación Nuestra finalizada. base está bajo asedio. Por supuesto. Nuestras fuerzas están bajo ataque. Por el honor. ¿Algo te aqueja? Por supuesto. Estoy aquí para ayudar. ¡Soy tu tirador! Se necesita más madera. ¿Hay algún peligro? Ciertamente. La luz es mi fuerza. Estoy listo. ¿Órdenes? ¿En qué puedo servir? Sí, mi señor. Para ser humano eres algo lento. Lucho por la luz. ¿Qué se Construye necesita? más granjas. Se hará justicia. Por el honor. Se necesita más madera. Nuestras fuerzas Estoy aquí están para bajo ayudar. ataque. Son ellos.
y aún están bajo el ataque de los no muertos. En marcha. Esos enanos necesitan ayuda. ¡Vamos a la lucha! La luz es mi fuerza. Se hará justicia. ¿Hay algún peligro? Maldito truán. ¡Hola! ¡Portero listo! Estoy aquí para ayudar. ¡Traidor de la luz! ¿Más trabajo? ¡Nuestras Para allá, fuerzas están Se hará bajo ataque! justicia. ¿Qué se necesita? ¡Muéstranos un objetivo! Lucho por la luz. ¿Qué sucede? Estoy aquí para ayudar. Solo da la ¿Hay orden. algún peligro? ¿Órdenes? La luz es mi fuerza. ¿Qué necesita? ¿Hay algún peligro? Se hará justicia. La luz es mi Listo. fuerza. ¿Qué? Sí, milord. Lucho por la luz. Por supuesto. ¿Hay alguien herido? Como desees. Soy tu sirviente. Sí, dime. ¿Se necesita mi ayuda? Ahora mismo. ¡Mortal Kombat! Estoy aquí para Listo. ayudar. ¡Sí, señor! ¿Qué deseas? Listo. Se hará justicia. ¿Algo te aqueja? Sí, milord. ¡Mortal Kombat! Siempre Listo. listo. ¿Hay alguien herido? Estoy aquí para ayudar. ¡Listo para la acción! ¿Dónde nos quiere? ¿Hay algún peligro? Para ser humano La eres algo luz es mi fuerza. Listo. Lucho por la luz. ¡Listo para la acción! Listo. Lucho por la luz. Un buen plan. La luz es mi fuerza. ¡Listo para la acción! ¿Hay algún peligro? Un buen plan. Se hará justicia. Investigación finalizada. En marcha. Siempre listo. Ese debe ser el escondite de Malganis. Quiero ver esa base en ruinas. ¡Listo para la acción! ¡Mortal Kombat! ¿Qué pasa? Muy bien. Estoy aquí para ayudar. Por supuesto. ¡Vamos a la lucha! ¿Hay algún peligro? Ciertamente. ¿Cómo estás? En marcha. ¡A martillar! ¡Hola! ¡Vamos, enano! ¡En marcha! ¿Qué deseas? Haré todo lo posible. Lucho por la luz. ¡Nuestra base está bajo asedio! Investigación ¡A finalizada. sus órdenes! ¡Oh, eres tú! ¿Órdenes? ¿En qué puedo servir?
¿Dónde nos quiere? ¡Nuestra base está bajo asedio! ¡Trágate esto! ¡Nuestras fuerzas están bajo ataque! ¡Están muertos! ¡Están muertos! Esta batalla ha terminado. ¿Qué sucede? Sí, mi señor. Muéstranos un objetivo. Nuestras fuerzas están bajo asedio. ¡Trágate esto! Para ser humano eres algo lento. Se hará justicia. ¿Dónde nos quiere? Nuestra base está bajo asedio. ¡Mueve el trasero! ¡Mortero listo! ¡A repartir plomo! ¡Hey, tú! ¡Nuestras fuerzas están bajo ataque! Investigación finalizada. Estoy aquí para ayudar. Por el honor. ¡Sí! ¡Disparo a matar! ¡Vamos a la lucha! La luz es mi fuerza. Siempre listo. ¡Hola! Se hará ¿Qué justicia. sucede? La luz es mi fuerza. ¿Tienes un objetivo? ¿Cuál es el plan de vuelo? ¡En marcha! ¡Muéstranos un objetivo! ¡Trágate esto! Estoy aquí para ayudar. Un buen plan. Para ser humano eres algo lento. Lucho por la luz. Para ser humano eres algo lento. ¡Hola! ¡Mortero listo! ¡A repartir plomo! ¿Hay algún peligro? Dime, Muradin, ¿qué estabas haciendo en este lugar? Bueno, muchacho, hay una puerta ancestral en alguna parte de este páramo helado. Aparentemente, te transporta a una cámara oculta que contiene una hoja runa llamada Frostmourne. Nuestra misión era recuperar la hoja runa, pero cuanto más cerca estábamos de hallar la puerta, más no muertos nos encontrábamos. Príncipe Arthas, no encontramos ningún rastro de Mal'Ganis. No importa. No puede esconderse de mí eternamente. Capitán, quiero que establezcamos nuestra base principal aquí. Sí, milord.